Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Ezekiel a ngan 18, a hme pakhat in pahra, 33, 30 in 32 tiang. Bawipa nih a ka thawh i, Mi nih Israel ram chungah an chim lengmangmi phungthluk kha hringtu nu le pa hna nih mitsur theithor an ei i an fale ha a za an rak timi kha a sullam zeidah a si? Ka nun bangin ka chim, tiah Bawipa Pathian nih a ti. Hi phungthluk bia hi zeitikhmanh ah Israel ram chungah hman a si ti lai lo. A nungmi paoh cu keimah ta an si dih. An hringtu nulepa si hna seh, an fale si hna seh, an dihlak in ka ta an si. A sualmi paoh cu a thi ko lai. A dingmi pa a dingmi thil le a hmaanmi thil a tuahmi pa kha ruat hmanh. Khuahrum bo ah khan rawl a ei bal lo. Israel mi siasal kha a zohcho bal hna lo i midang nupi sinah a sual lo i nu kha an hnisuk lioah a naih bal hna lo. Ahohmanh a hrem bal hna lo i leiba tu nih biakamnak ca i thil an pekmi kha a khirh zungzal hna. Zeitikhmanh ah mi a ramh bal lo. Rawl a ṭammi kha rawl a pek hna i hnipuan a ngei lomi kha hnipuan a pek hna. A miak lak in siseh, a karh in siseh, tangka a coih bal hna lo. Dinlonak kha a hrial i pakhat le pakhat karlak ah aa buaktlak tein a um. Ka nawlbia kha a zulh hna i ka phungbia kha fel tein a tuah hna. Cu bantuk mi cu miding an si. Amah cu a nung lai, tiah Bawipa Pathian nih a ti. Amah nih cun fapa pakhat a ngeih ko hnga i a fapa cu zaang-en hmangmi lainawng, hi nawlbia zeihmanh i a rel lomi a si ko hnga. Hi thil fihnung vialte hi a tuah hna caah a thi lai i a thisen kha a lu cungah a tla ko lai. Cucaah maw Israel mi hna, Bawipa Pathian nih hitihin a ti: Ahohmanh nanmah le nan tuahnak cung cio ah bia kaan ceih hna lai. Nan ṭhatlonak khan i mer cang ko sawh u. Cuti a si lo ahcun nan ṭhatlonak kha nan tluknak a si lai. Thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law lungthin thar le thlarau thar i lak u. Zeicahtiah nan thi lai ee, Israel mi hna, ahohmanh nan thih cu ka duh ṭung lo, tiah Bawipa Pathian hrimhrim nih a ti, tiah a ti. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Matthai a ngan 19 a hme 33 in 15 tiang. Cu caan ah an cungah a kut kha a chuan i thla a campiak hna nakhnga ngakchia tete kha Jesuh sinah an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan an rak sik hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta a si, tiah a ti hna. Cun ngakchia hna cungah a kut kha a chuan i cu hmun cun a chuak. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin caanṭha caan sunglawi a kan petu kan biami kan Pathian a hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Pathian bia thazaang a latu zumtu nan dihlak cungah tharing Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin voikhat ah kan relmi Ezekiel a ngan 18 a hme pali ah a nungmi paohpaoh cu keimah ta an si dih. A hringtu nu le pa si hna seh, an fale si hna seh, a dihlak in keimah ta an si dih. A ti. Sam chung zongah ramlak ummi saram vialte si hna seh, vawleicung thilnung vialte si hna seh, a dihlak keimah ta a si dih a ti. Zeihmanh kanmah ta a um lo, Pathian ta lawngte a si dih timi nihin Sam chung zongah kan hmuh. Nihin na nu le na fapa hna si hna seh, a hringtu nu le pa si hna seh, a dihlak hi Bawipa ta kan si dih. Salm 127 a hme pathum ah fanu fapa ṭha hna cu Pathian ro Pathian thluachuah a si a ti. Nihin hitihin maw Pathian ro a simi Pathian thluachuah a simi na fanu na fapa hna hi na zoh sawhsawh ko lai maw? Nu le pa hna, na fanu na fapa hna cu Jesuh sin rapi hna. Jesuh nih thluachuah pemi fanu fapa ṭha si hna seh. Ka nu bupi nih a kan cawnpiakmi cu nu paw chungin a chuakmi paohpaoh cu tipil ingnak sakrament hmu dih ko hna seh a ti. Tipil ingnak cu Pathian fanu fapa sinah sualhrampi pasarih ing luatnak Catholic member sinak vancung innka humnak hringthannak Pathian rocotu sinak a kan pek. C3 1263 1265 1269 Kan Bawipa Jesuh a thluachuahnak cu kan fale hna nih an hmuh khawh nakhnga ṭuanvo a ngeitu cu nu le pa kan si. Nihin fanu ṭha fapa ṭha hna nih Pathian thluachuah hmu hna seh ti a duhmi nu le pa a cheukhat cu an fale hna kha Jesuh sin an ratpi i thluachuah an peter hna. Jesuh a thluachuahnak in an than. Elsa a ngan paruk a hme pali chungah nu le pa hna nan fale hna kha an thing hung hna seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he thanter hna u a ti. Nu le pa hna, na fanu, na fapa hna hi zeitindah na cawnghram na zohkhenh hna? Napoleon nih hitihin a chim: Ngachia pakhat a hmai le a ra laimi a lamthluan cu a hringtu a nu zohkhenhnak cawnghramnak thawngin a si lai a ti. Siangpahrang kuakhan ah a ngan pahnih, a hme pahnih pathum chungah David nih a fapa Solomon ro a pemi cu inn le lo, sui le ngun a si lo, a biami a Pathian kha ro caah a pek. Bawipa Pathian bia kha na hlaw lai lo, na zulh hrimhrim lai. A lam na zul lai, a nawlbia chungah na um peng lai, tiah a ti. Solomon a rumnak le a minthangnak cu a nu le a pa lamhruainak a si. Nihin hitihin maw na fale hi na zoh sawhsawh ko hnga? Pathian ṭihzahmi fanu ṭha fapa ṭha an si kho nakhnga ṭuanvo a ngeitu cu nu le pa kan si. Pathian nih thluachuah kan pemi fanu fapa hna hi nu le pa hna nih kuttlet in biakinn thiang ah kalpi hna u sih. Pathian bia cawnpiak hna u sih. Khrihfa nunzia in thanter u sih. Kan fale hna caah a hmasa bik pastor le cawngsia cu nu le pa kan si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm. Khanan kan pipu hna cu Lairam an dawt ruangah maw, thaw le nam he feiput in rak do tawn hna maw? An rak lennak kan ram cu pen hna ngah sal bangin aw tho cang kan Lairam ca Lairam na daw maw? Lairam kan in siang lo, Lairam kan in siang lo, Lairam kan in siang lo, sifah ing dingah na nu dawtnak a thlum bang na semnak ram cu daw tuah, na ram cu daw ve cang tiah zaihla in kan sawm. Fale hna kha biaknak kha phung cawnpiak lo, forhfial lonak cu nangmah pumpak nih biaknak i a man na hngalh lo ruangah a si lai. Cheukhat nulepa hna cu zohchunh awk tlak ngai an si. An fale hna kha biaknak dinnak kong kuttongh tein an cawnpiak thiam. Cheukhat nulepa hna tu cu mah pumpak hrimhrim nih biakinn pumh loin fale hna kha an forhfial hna. Man timi cu mah pumpak nih man ngeihter lawnglawng ah midang zong nih man an ngeihter ve lai a si. Mino cheukhat upat awk tlak, zohchunh awk tlak pakhat cu rianṭuan dingin a kal lainak khua pakhat ah biakinn a um maw um lo ti kha an hlat hmasa tawn. Asinain cheukhat tu cu kum sem nawn tiang rian an ṭuan ko cang nain biakinn khoika a um ti hmanh kha an ruat bal theng rua lo. A ruat balmi an lo lo. Catholic Khrihfa cheukhat hna cu ṭhanchonak rian kompui hna an ngei i biaknak phuntling, mi phuntling aa telmi rianṭuantu hna he rian an ṭuan cio. Asinain cu rianṭuantu hmai biaknak kha biapi ah an chiahpiak hna lo. Cheukhat chungkhar hna cu biaknak bu dang sinum an auh hna. Nain annih i biaknak kongkau kha zeitikhmanh ah an zohpiak hna lo. Man an ngeihter hna lo. Cuti a si ahcun nangmah biaknak lei na zumhnak zong kha zeitikhmanh ah a thei lai lo. Lungduhnak zong a ngei lai lo. Nangmah kha inntek pakhat, rian ngeitu pakhat a si timi ruahnak lengah lungduhnak a ngei lai lo. Biana ah, nang cu zarhpini fatin biakinn na kal lengmang nain na kuttang hna, a hleice biaknak aa khat lomi hna tu cu kumkhat voikhat tluk hmanh an biaknak puai kal na auh hna lo ahcun nangmah na biaknak kha zeitin hmanh in an in theihpiak kho lai lo. Biana ah, nang cu nifatin biakinn naa pum lengmang nain annih tu cu meeting an kal. A leng men tlaih an in ruah ko hna lai. Biana ah, Baibal cauk pek i na relter hna hmanh ah tuan ah tuanbia rel bantukin annih nih an rel ko lai. Kannih cachimtu siangbawi pakhat a kan chimhhrinnak bia pakhat cu a man na theih lawngah man a ngei timi a si. Kannih Khrihfa cheukhat tu cu ziaza cawnpiaknak an ngeih. Zarhpini ah rian an i din. Sihmanhsehlaw pumpak rian tu cu i dinh loin ulhmi zarhpini a si ah cun midang tu kha fial in an ṭuanter hna. Minung vialte cu Pathian fa kan si dih kha na cohlan a si ahcun annih kha ulhni zarhpini hna ah rian na fial siang hna lai lo. Voikhat ah Khrihfa pakhat nih a chim bal. A lungchung bia cu biakinn luhnak kutka ah pekchanhnak caah chaw hna an zuarmi kha ka siarem lo. Pekchanhnak tal a duhmi Khrihfa RC hna caah tlamtling seh tiah an tuahmi a si ko lai. Asinain keimah hmuhnak ahcun Pathian kha pekchanh a duhmi a si ahcun biakinn a rat hlan ah inn ah timhlamh cia a si ko lai tiah a chim. Khi bantuk sining kha hmun cheukhat hna ah kan hmuh thiam. Cu a si ca zongah cachimtu siangbawi nih a chim balmi cu biaknak cawnpiaknak cu mihrut miṭhalo hna ruangah a ziam te lai a ti. Ramrian timi cu ramkhel mi hna pakhat le pakhat dingfel lonak ruang lawnglawng ah ningcang loin a ummi a si. Biaknak dinnak zong biaknak phungchim thiammi hna ruangah a ziam tam. Muslim biaknak phung kha biaknak chung tal hna lawng nih an hrawh bantukin Buddhist biaknak zong Buddhist chung tal lawng nih an ziamter khawh ve. Kannih Khrihfa hna zong Jesuh i phungbia cawnpiaknak kha ningcang lo palh ngaiin tuahṭuannak in thazaang a zorter. Kannih zong kanmah i Catholic cawnpiaknak biaknak kha a hrawktu cazin ah kan i tel ve sual cang maw? Ruat tuah u sih. Vancung Pennak a phannak Jesuh Khrih hrinnak in a thih caan, a thawhṭhan caan, vancung a kai caan kong hna a si. Jerusalem i Bupi, Thiang Thlarau ṭumnak Jesuh Khrih cu vancung ah a kai i zultu hna cu Jesuh he hmunkhat tein Jerusalem khua i hmanung bik zanriah einak ah khan an i pum ṭhan. Cu hmun ah milu 120 tluk an si. Zultu hna, Nu Mary le a dang zultu 72 hna zong an tel ve. Hmasabik ah Missa raithawinak an tuah. Lungthin pakhat tein an ngaih cio. Judah Iskariot i ngaihchiat awk ngai thihnak he zultu hna chungah hmunhma pakhat a lawng. Mithiang Peter nih a hrawi hna i khi hmun kha minung rawl ding in a than. Jesuh Khrih cu mithiang Johan kut in Jordan tiva ah tipil a rak in hnu thawkin amah hnu a rak zulmi Barsabas an timi Joseph le Matthias kha an thim hna i mei a rak zuhter hna. Matthias nih mei a hmuh. Cu ni thawkin zultu hna phu ah Matthias cu a rak i tel ve. Jesuh Khrih vancung a kai i ni hra a rauh hnu Pentecost puai ni ah zultu hna cungah Thiang Thlarau Pathian cu meilei muisam in a rak ṭum. Cu can thawkin an thinlung chung cu vel he aa khat i dawtnak he a rak khuchih hna. A hleice vel thluachuah kha an co. A bik in lei hna laksawng an hmu i holh phunphun chim khawhnak vel kha an hmuh cio. Pentecost puai ni cu Judah mi caah puai ngan tampi hna lakin pakhat aa telmi a si. Cucaah pengkip le ramkip um Judah mi hna cu puai zawh dingah an ra cio. Zultu pawl nih an chim, an cawnpiak hna bia kha anmah le holh cio in an thei cio dih tikah puai ah a ra khomi an dihlak in an khuaruah a har dih. Cu mi hna cu Parthians, Medes, Emalites, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, Izipt, Sirin le Rom mi hna an si. Cu ni ah minung thawmthum bu chungah an lut i tipilnak an rak ing. Annih cu hmunkhat in an umnak khua cio ah an phor hna. Jesuh Khrih cu a min in khuaruahhar thil an tuah khawh lainak kong, mizaw an damter khawh lainak kong kha bia a rak kam hna bangin Peter le Johan hna cu Jerusalem biakinnpi chung i thla an cam hnu an rak chuah lioah kutkadaw an timi hram ah a chuahka in a ke a zengmi pa kha Jesuh Khrih min in an rak damter. Cutikah mi tampi zong nih zultu hna sinah an zawtnak thloppiak dingin an rak i khawm. Zultu hna phungchimnak, mizaw thloppiaknak hna thawngin mi tampi cu Khrihfa ah an lut. Annih cu dawtnak in an i kom i an um hna. An ngeihmi an i hrawm, hmunkhat ah an ei an ding ṭi hna. Hmasabik ulna ni ah an zapi fonh in changreu cheuhnak tiah an aumi Bawipa thisa raithawinak kha an tuah. Cutikah ramdang phan Judah mi hna nih kannih cu zeirel lo kan si tiah sawlphawt in an phunzai tikah annih bawmh awkah diken pasarih an thim hna i ṭuanvo an rak pek hna. Cu hna lakah Stephen an timi diken cu fimnak he a tling cikcekmi a si i pumhnak inn hna ah phungchim in tette a rak khan. Cutikah Farasi mi hna nih Stephen cu Pathian thangchiatnak bia a chimmi a si tiah Saul an phawt i lung in an cheh i an thah. Amah cu biatak caah hmasa bik lu pek thinak a rak ingmi pa a si. Bupi cu hremnak a tuar. Biaknak lei hruaitu hna cu Khrihfa hna kha hrawk cicek dingin khua an khang i an i zuam. Nikhat hnu nikhat a kar chinchinmi Khrihfa hna zong Judea, Samaria, Syria le Cyprus tikulh lei an zam cio. Zultu hna cu Jerusalem ah kum 12 tiang an rak um i phung an rak chim. Herod bawi cu Jesuh chuah lio sual ngei lo ngakchia hna a rak thattu kha a si. A tefa a simi Herod Agrippa cu Judah siangpahrang a rak si tikah Judah biaknak caah a rak dirkamh i Khrihfa biaknak hrawh dingin tha a pek. Hmasabik a fa cu zultu James a si. Mithiang James cu biatak caah a lu tan in thahnak a rak ing. Cu ti a tuahnak cu Judah mi hna caah lungtlinnak tampi a si kha a hmuh tikah Peter zong kha thah aa zuam. Herod Agrippa ralkap hna cu Lanhtak Puai a donghnak ni ah Peter cu Herod Agrippa ralkap hna cu Lanhtak Puai a donghnak ni ah Peter thah dingin timhtuahnak an rak ngei. Khrihfa hna zong nih chunzan in Peter caah thla an rak campiak. Mithiang Peter an thah hlan zankhat a duh ah khin vancungmi cu Mithiang Peter kha thonginn chungin an rak kham. A hnu nikhat ahcun Mithiang Peter thah dingah a ralkap hna kha thonginn ah a thlah hna hnuah Mithiang Peter a luat cang ti an hngalh. Kha kong kha ṭuanvo ngei thonguk hna nih an fianter khawh lo caah annih cu thihdan pek an rak si. Sin Paul lungthlennak Cilicia ukchung peng ah Tarsis khua hmete i Benjamin phun chungkhar in Saul an timi mino pakhat a um. Anih cu Farasi hna an si. Amah cu a ngakchia tein Jerusalem khua i minthangmi Judah sayaci Gamaliel sinah fimnak a rak cawng. Cu lio Judah mi hna phung ah Judah ngakchia hna cu mah le pumpak ṭhawnnak thazaang in an paw an rak i cawm. Paul zong upadi lei ah thiamsang cawnpiaktu si a rak duh tuk nain amah cu thlamsak rian kha a rak ṭuan. Hlan pupa phunglam zulh tawn ningin Saul cu a pum a ṭhia i a ngandamnak a ṭha lo. Asinain thazaang a ngei i lungṭhawnnak vel kha a cotu a si. Mithiang Stephen lungcheh in an rak that lio le pumhnak inn i bia-alnak an tuah lioah Saul hi a rak um ve. Anih cu Farasi pakhat a si caah cu chan thawk in Khrihfa hna kha thah duhnak lungthin a rak ngei. Cucaah amah cu tlangbawi ngan sinin nawlngeihnak kha a lak i Damaskas khua lei ah rang cit in a rak kal. Damaskas khua cu Siria khuapi a si. Sihmanhsehlaw lampi bak ah Jesuh Khrih cu Saul kha ceunak in a ziaza i thleng ding a rak kawh. Cu hnuah Khrihfa pakhat a simi Ananias sinah a kuat i cuka ahcun vel a rak co i tipilnak a rak ing. Khrihfa pakhat ah a rak cang. A biaknak caah a fekmi thinlung cu Khrih caah a rak cang. A hnu bik ahcun Jesuh Khrih caah retheihnak in sifahnak ing in a nunnak a rak pek. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.